Beleza? E tem o um texto 2 aqui, que é um pouquinho mais travado, mas vamos seguindo. Raik Femina es <Sos> Mater Corneliae. Mater Corneliae non es parua, sed Femina Magna. Raik Femina non es mea Mater, non es tua Mater, es Mater Corneliae. Mater cornelia non es magistra. Mater Cornelia est bona mater. Mater Cornelia amat. Cornelia matrem amat. Estne hic mater Corneliae? Ita. Hic mater Cornelia est. Et hic est Cornelia quoque. Puella pulcra est Cornelia. Estne haec alta puella soror Corneliae minime haec es oh, es oh, est puella o haec est puella discipula o haec puella discipula est haec puella non est soror Corneliae sed hic puer est frater Corneliae hic puer est filius feminae Cornelia est filiar filia feminae Quic puer est discipulus Cornelia est discipula mater filiam et filium amat est ne hic frater Corneliae ita nunc hic est frater Corneliae Temos um texto 3